ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកថ្នាក់ភាសាខ្មែរជាថ្មីម្ដងទៀតចា៎អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងហើយថាសប្តាហ៍នេះយើងកំពុងបារម្ភទៅលើអ្វីគឺលើមេរោគកូវីដ19អញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមថែរក្សាសុខភាពដើម្បីត្រៀមប្រឡងយកសញ្ញាបត្រមជ្ឈុំសិក្សាបឋមភូមិនៅថ្ងៃខាងមុខ ថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូបានយកមេរៀនមួយទៀតយកមកបង្ហាញដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមេរៀនដ៏តូចមួយនេះស្ថិតនៅក្នុងមេរៀនទី6ដដែលគឺស្មារតីទូខុសត្រូវចំណែកមេរៀនតូចគឺយើងសិក្សាអំពីវេយ្យាករណ៍ពាក្យបន្ថែមដើមនិងពាក្យបន្ថែមចុងចា៎ពាក្យបន្ថែមដើមនិងពាក្យបន្ថែមចុងនេះបងប្អូនធ្លាប់បានសិក្សាពីថ្នាក់ទី7រួចមកហើយចា៎យើងដឹងថាពាក្យបន្ថែមដើម អូនមើលទាំងអស់គ្នាពាក្យបន្ថែមដើមគឺជាពាក្យបន្ថែមពីមុខពាក្យឬនៅក្នុងពាក្យបន្ថែមដើមនេះគេចែកជាពីរផ្សេងគ្នាទៀតពាក្យបន្ថែមដើមការសេចក្តីភាពដាក់នៅពីមុខពាក្យឬឋានៈពាក្យជាគុណនាមឬជាកិរិយាសព្ទសម្រាប់សម្គាល់នាមកឬករណនាមបើយើងក្រឡេកមើលមកនាមក និយមន័យនាមកឬករណនាមវិញចា៎មានន័យថាជានាមសំដែងសភាពឬសកម្ម សំដែងសភាពឬសកម្មអញ្ចឹងសូមបងប្អូនផ្ទៀងផ្ទាត់មកលើឧទាហរណ៍សាជាថ្មីម្ដងទៀតចាកាលណាយើងដាក់ពីមុខគុណនាមឬកិរិយាសព្ទអាចសម្គាល់នាមកតទៅលើពាក្យបន្ថែមដើមមានពាក្យការមានពាក្យសក្តិមានពាក្យភាពឥឡូវកាបូកនឹងពិនិត្យពិនិត្យគឺឋានៈពាក្យជាកិរិយាសព្ទ ចា៎ចង្ការនេះជាពាក្យបន្ថែមដើមកាលណាការបូកជាមួយនឹងពិនិត្យជាកិរិយាសព្ទជាពាក្យឬទៅជាការពិនិត្យបង្ហាញសភាពឬសកម្មអ្វីមួយចា៎នឹងគឺនាមនាមកឬករណនាមទី2យើងយកពាក្យសក្តីបូកនឹងថ្លៃថ្នូរចា៎ ថ្លៃថ្នូរឋានៈពាក្យជាគុណនាមចា៎ឋានៈពាក្យជាគុណនាមអញ្ចឹងសេចក្តីបូកនឹងថ្លៃថ្នូរទៅជាសេចក្តីថ្លៃថ្នូរបង្ហាញពីសភាពលក្ខណៈរបស់មនុស្សអានេះបង្ហាញពីសភាពឬសកម្មភាពដែលត្រូវធ្វើចំណែកពាក្យបន្ថែមដើមមានទៀតមានពាក្យអ្នកនិងជន ដាក់នៅខាងមុខពាក្យឬជានាមអសុំតោះជាគុណនាមជាកិរិយាសព្ដឬជានាមសម្គាល់នាមកាទៅវិញបងប្អូនមើលឧទាហរណ៍មុននឹងចូលឧទាហរណ៍អ្នកគ្រូសុំឲ្យនិយមន័យនាមកាដែលយើងធ្លាប់រៀនពីថ្នាក់ទី7មកនាមកាឬ ការកនាមជានាមសំដែងអ្នកមានសភាពឬសក កម្មភាពអញ្ចឹងយើងឃើញនាមកនិងនាមកខុសគ្នានាមកសំដែងសភាពឬសកម្មភាពតែនាមកវិញសំដែងអ្នកមានសភាពឬសកម្មភាពអញ្ចឹងបងប្អូនមើលមកឧទាហរណ៍នេះតើដូចដែរឬអត់ឧទាហរណ៍អ្នកបូកនឹងស្រែចា
dân khơi thà nét chế bịa bằng thèm đám à sài cứ chia thạ bị chia niệm tờ chia nét sài nét sài cứ nét đại kê prakop robot phơ sài chấm chấm cà chun bột nâng tốt chật đất tờ chỉ chun tốt chật đất tốt chật đất nít thạ bị chỉ con là niệm chà cái này dùng dọc bịa bằng thèm đám chân bốc cho mùi nâng tôi chờ đất tôi chỉ chân tôi chờ đất nẹ miên sạc phép lẹ khả nạ chìa một nụ ạ cỏ bịa thả chân tôi chờ đất chẳng niềm mà cá bà ôn dồn niềm mà có bà ôn dồn dân khánh thà lẹ khả nạ xong con này bịa bằng thèm đám kê pra bì rộ bịp xanh khỉa cá xịt đấy phép cái này dùng đặt mục bịa rư con là niềm rư kệ rìa sắp cứ xâm rạp xâm có niềm mà có rư cả rà nạ niềm ai trong này nẹ hai nâng chân đặt nơi khẳng mộc bịa rư niềm con là niềm rư kệ rìa sắp xâm rạp xâm có niềm mà có rư cả rà cả niềm chẳng xong mơ bằng to tầng ọc nìa tí bí cứ khó bịa bằng thèm chồng bịa bằng thèm trong cư chỉ bịa xâm rạp bằng thèm khẳng trong bịa rử bịa bằng thèm trong nè khu xâm bật thèm xâm tố ná bịa bằng thèm trong chà đài thơ lô pra rùi một hai miên bịa cám bịa cách bịa phiếp bịa thoa bịa co bịa cà rây bịa chốn bộ rõ bộ cố nề rí năng vị tù chà à lời mơ cạp bàn chai cà pra bịa bằng thèm chồng bịa bằng thèm chồng cam kết phiệp thổ nơi khẳng trong bịa rư xâm qua niềm mà có rực cạ ra nạ niềm đôi khi nia nâng bịa bằng thèm đàm đài bịa bằng thèm đám dân trai chỉ bí cứ đặt xâm qua xâm rạp niềm mà có nâng xâm rạp niềm mà cả chẳng bịa bằng thèm chồng có đôi khi nia ô tí hò phá lật bột nâng cầm tờ chia phá lật tờ cảm chà cứ cần lại phá lật phiếp dùn bằng hán sạc phiếp rư sạc cám mà phiếp chà cà tắp bột nâng cách tờ chia cà tắp và cách ca đại dân trở thơ chà anh ấy bị bằng thảm trồng bằng hán niềm mà có được cả là nạ niềm trong này bị bằng thảm trồng có cà rấy bộ rõ bộ cố chốn vị tú đặt nơi khẳng trong bịa rứ xong qua niềm một ca rứ ca rứ cả niềm được khí về rẹ bột nâng bộ rõ tờ chia về rẹ bộ rõ nẹ miên sná đầy chà miên sná đầy chà em dân chặt tốt chia về rẹ bộ rõ bọn mơ bằng tó à cha rì dẹ bột nâng bột cùl ạ cha rì dạ bột cùl mình này tha bột cùl ớ ớ chà tu sá nạ bột nâng vị tu sá nạ vị tu nẹ kháng tu sá nạ vị chìa chẳng nẹ miên sập hiệp lẹ cả nạ ở vầy mùi thật nơi khăn ông niếm mà cả chấm nay bị bằng thèm trong nị giống nạ kháng trong bị rư xâm rạp xâm qua tu sá nạ ưu tiêu hò bột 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 hái chẳng bốt bốt nị dung tư chìa bốt nị dung ca nị dung tư lơ sá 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 rư tu sá nạ rô bóp bré bốt sẵn cung bốt nị dung tư chìa sẵn cung nị dung tu sá nạ bốt nị dung tư nâng tu sá nạ nị dung chẳng mê riêng về dự cò bịa bằng thèm đám nâng bịa bằng thèm chồng ni chìa mê riêng mùi đài kê kron ai bốn tạc ạc ní bàn đăng dàng chá bạc thà ta ca prà bịa bằng thèm đám nạc lá ao tơ chì niềm mà có bịa bằng thèm đam nạc lá ao tơ chì niềm mà cả chà nhịa pra tơ chì niềm mà có bịa bằng thèm đam nạc lá pra chì mùi ở bấy tơ chì niềm mà cả chấm nay bịa bằng thèm trong cả đôi khỉ ta bịa nạc lá đà kệ ạch pra hói pra chì mùi bịa rư tơ chì niềm mà có nâng pra chì mùi bịa rư tơ chì niềm mà cả chẳng miên lạc nạc đồ khỉ à lời nạc rù xong ai bà ôn mơ
từ tổng bộ tì mà rối sai sắp răm nơi khả nông lùng hạt kê ao dân sẵn bị bằng thèm đám nâng bị bằng thèm chồng lời bộ ôn mớ cầm lói chẳng ạc nìa à. Sẵn bị bằng thèm đám chẳng nơi khả nông lùng hạt bạc dân dân ai sẵn bán tì mùi nẹ chồng riêng bị bằng thèm đám bố nẹ bột nâng chấm chấm riêng tì bì xì kê đây chấm ràn ban mò bì bì bần thèm đàm xì kê đây bột nâng chấm chấm ràn chắc nẹ cừu xong đã cái này ní ao dừng bàn khớn ta khâu rực rỡ nẹ bột nâng chấm riêng chà chà tì bì xịt cái đáy bột nắng chấm ràn tịt bấy nẹ bột nắng chấm bằng tị bốn phía bột nâng rì rì tị bốn mối ca bột nâng cà pìa tị bốn ba sẽ kết đây bột nâng thái nâu tiếp bấm váy nẹ bột này sàn tiếp bấm bốn ca bột nâng lục bạc tiếp đắp chân bột nâng chiệt thì đọc mối ca bột nâng ạ này quạt trong cà kế phiếp bột nâng chỗ rì trong cà bị ca thuộc bằng bay chẳng ọc mốc ôn khen thà dương ác dược bị bệnh thèm đàm nè xịt đấy nè phiếp ca xịt đấy nè ca chốn ca phiếp từng ở ní một bốc chỉ mùi nắng bị rư nhưng khi bị rư miền bị trầm riêng nặng bị chỉ kệ giả sáp trầm rán nặng bị chỉ còn là niếm trầm băng chỉ kệ giả sáp rị rí nặng bị chỉ kệ giả sáp ca pí nặng bị chỉ kệ giả sáp thay nó chỉ còn là niếm nề sát chỉ kệ giá lủng bạ chỉ còn là niếm chiết chỉ niếm hạ nó vuốt chỉ kệ giá chồ ria chỉ còn là niếm chẳng dân khơi hái thập bất chỉ trầm trầm trở lời biết tiếng ở này ở lại dân mơ mùi tiên dân mơ ca sáng biết bằng thèm trong mặt đòn lòng hạt đất nông tùm bò mà rồi sai sắp rằm được nìa phê rạc cạch ban mọc bì bìa phê rẽ bột nắng cạch trà chẳng bị bằng thèm trong cực bìa cạch bò chia chuẩn ban mọc bì bìa bò chia bột nắng chuẩn à. Chân chỉ bị bằng thèm trong phê xa bị tù ban bị bịa phía xá bột nắng vị tù cam mà ca rì nì chẳng ban một bị bịa cam mẹ cắm bột nắng ca rì nì
Ní chỉ bị bẩn thám chồng. Pô là cam. Màn mô bị bốn. Bột nắng cam. Tê sập hiệp. Màn mô bị tế. Bột nắng hiệp. Cam mà co. Cam. Bột nắng co. À. À, xa xa xong bỏ trình mũi nè. Chà. Sổ phía vẹt thoa bàn mốc. Sổ phía vế. Chúng tố sổ phía vế. Bột nắng thoa. Cách ca bàn mốc bị vẹt cách. Bột nắng cà. Bị thi cà. Bị thi. Bột nắng cà. Chà. Chẳng dân khơi hỏi. Bịa bằng thèm trong nạc rụ cụ bị cầm. Hai bà dân sắc xa ở chất bà tiết. Bịa bằng thèm trong phía tràn sự thật nơi khăn. Phía xa bà lấy sáng. Sang sạc rật. Chỉ bị bằng thang chồng. Phú. Bởi dân do bị bồn lẹ ní chia bà lấy. Một bộ bị cắm tới chia bồn. Bồn lạc cắm. Chẳng bởi dân kích ở đó. Bị bằng thang chồng phía tráng. Cứ sật sang chia phía xa bà lấy sang. Sang sạc rật. Chẳng nạc rù sạc rộp mê riêng. Tạo lọc một bình. Bị bằng thang đam nâng bị bằng thang chồng. Dân à chai chân chỉ bí cứ bịa bằng thèm đám đã đặt cho mùi bịa rứ tơ chía niêm mà cò. Ai bịa bằng thèm đám khá tiết đặt cho mùi bịa rứ ai tơ chía niêm mà cà. Trong nay bịa bằng thèm trong có đôi khía. Bịa bằng thèm trong môi trầm nùn đặt cho mùi bịa rứ tơ chía niêm mà có. Bịa bằng thèm đông xong tốt bịa bằng thèm trong môi trầm nùn đặt cho mùi bịa rứ tơ chía niêm mà cà. Chẳng nạc cụ sân khâm thạp bọn tặng ọc nế. Bạn cho bác trong bố mê riêng mùi nì. Hai ở vậy đây nạc cụ sân ọc bọn tặng ọc nế. Thôi bằng tó. Cứ lùng hát. Tùm bố ti mà rồi sai sắp răm đọt đáy. Nơi lấy. Nơi ạ xó khó. Cho rộp bị bằng thèm đám ở bàn mập hấy. Nâng bị bằng thèm trong ở bàn mập hấy. Đã khăn ông sửa phớ. Rộp bọc bọn riêng riêng khuôn. Ở con rồi cả dục cho tập nặng khăn ông cả. Đáp cả bằng riêng rồi bác nạc rồi. Ở con chung rịp liền.